Arnam alam kangthir arju senang, John angdengpi 3 angdengso 16 along. Pima Arnam pirthe aphan lapu-an kanghon, sopo aphan kekroi atum an baduta kevirvedetji, bonta kejut un-e achethe kelongji aphan, alangli amethang asopo po epumpet ta chepidetlo. Pima pirthe aphan ingsaisi ado kapadoji aphansi, Arnam amethang asopo aphan nangtoilo lapu kali. Bonta sopo pen ajok pirthe kejok kelongji aphansi, alangli methang asopo aphan nangtoilo. Hastro alam kangthir kaporhi aphuthak atum kadokave aphan Arnam ahirjume papadonang. Amen. Pini labangso Christian atum, Christian adhorom aphan Good Friday arni nangle thutanglo. Labangso arni pirthe adang an Jisu Khristo kekroi raprap atum kadokave nanglitum aphan kardom pajir-ik paphranglo. Lapen Good Friday pu alamthe ke thandam pulotangte, Good Friday pu ke Friday akeme, bomta akeme pu aphanlo. Eson mathadam pulotangte Good Friday abangke mo Bible along itum kaporhi tang asonsi, sopo po epumpet setame po Arnam alangli sopo aphansi nangtoilo, labangso pirthe ke kejok kelongji aphansi Jisu Khristo nangkevang, lapen alangliphansi pathi arni, lapen itum kejok kelong arni pu aphan helo. Labangso pirthe athak khei kaprek kaprek dolo, along kaprek kaprek ilitum dolo. Labangso apirthe along setame dhorom kaprek kaprek ta dolo. Dhorom tin ilitum amethang methang pen Arnam aphan nangrisi ning kangsam kelongji adim atum riponbomlo. Ajahak atum ke kopi a-Arnam lo pu alanglitum kardom kepi ke chinine atum ta do. Arnam aphan nangkeri lapen ning kangsam kelongledet, lang kang-it pen nangkedo, asuri suri nangkedolo. Pini ilitum kethanbom Hemphu Jisu Khristo alangli akai alamo, labangso alam ke akaprek a-Arnam ason kali, e-ok lapen karjong anatthu kapejok thek abang ehemphu Jisu Khristo alam helo. Dak pirthe athak ok amahang kethek atum an pap lapen kethi arumsi itum dopetlo. Bonseta Arnam akangjinso pen ajok alangli sopo Jisu Khristo ilitum ahemphu kalanglo. Alangli ekapejok aphan nangkethi pen kethurthu abang pen ajok veksi pap kadiya lapen jut un-e achethe epilo. Labangso Arnam ke ilitum a-Arnam lahelo. Lapotsi Jisu Khristo kekroi atum, Jisu Khristo aphi phi kedun atum, alanglitum kadokave ke labangso pirthe along jut un-e achethe, mo kethi un ahut setame alanglitum longvekpo. Lapotsi Jisu Khristo helo ahok a-Arnam. Jisu Khristo ladak pirthe along nangkevang pen ningkan 33 anbak keru kethai akam klemlo. Setame bang atum neplo, ako thengparpan along saklo, pathilo. Setame kethidet aphi bang kaprek ason kali. Atheke Arnam helo. Alangli nithom aphi thurthulo, lapen ha sining athak alongsi damlo. Mo komantu arni lone alangli vangthuji, dak pirthe along ingsaiji aphan. Jisu Khristo kekroi atum an ke jut un-e achethe kelong pen, kejok kelong pen, sining ahem rengme alongsi itum dam thekpo. Lapotsi pini Good Friday arni labangso Jisu Khristo pirthe along nangkevang pen ajok ning arong ning kangsam kelongji aphan Jisu Khristo aphan nangkroinon. 2007 alom hadak parok inut bepar abang pensi itum chingkilo. Alangli men ke Songkor helo. Alangliphan ne arjulo, Songkor, nangkethi det aphi konatsi kedampo? Pulo. Alangli nangkepu ke, ne kethi det aphi ne karjong ke ingnar ba achainong alongsi cheplangdetpo pusi pulo. Ante labangso a-angnar ba achainong ke nangthilot pulo tangte konatsi nangli karjong nangkedampo pusi ne arjuthulo. Alangli kethakdun ke, sar, chininedetlo pusi pulo. Labangso adorom, labangso pirthe athak monit atum, ajahak atum ke, mo itum kethidet aphi itum akarjong ke konatsi kedampo chinine abang do-ulo. Lapotsi pini ilitum kethan alam, Jisu Khristo labangso kejok kelongji aphan, itum aphan nangkachehodai abang kekroi atum an ke dak pirthe pen dam seta, rong chevoidet seta, thidet aphi ha sining ahem rengme jut un-e achethe kelongji aphan Jisu Khristo alangli vanglo. Lapotsi pini Good Friday arni ke kapejok arni helo, kejok kelong arni helo, jut un-e achethe kelong arni helo. Lapotsi Jisu Khristo kekroiji aphan nanglitum kadokave atum, kadokave atum aphan choningrilo, lapen labangso ajut un-e achethe kelongvek thekji aphan nanglitum aphan Jisu Khristo nang inghonglo. Lapotsi non apor keme ahut Jisu Khristo adung vangnon. Ning kangsam nangkelongvekji, ning arong ahirjume nanglongvekji. Lasi pini Good Friday arni ke itum Christian atum aphan ke arni kethe, ning arong arni lapen jut un-e achethe itum kelonglo pu kachematha thu arni, lapen labangso jut un-e pen ajok ning arong ning kangsam pen nangkedo arni helo. Lapotsi nanglitum kadokave labangso a-sermon lam kethan karjulong atum an aphan setame ahirjume nangkelongvek thekji aphan itum kachethan tang aphuthak Arnam ahirjume nanglitum kadokave along papedonang. Amen.